iti tunggal pitik ki puso, ada gurura ng istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Selag ti bulan. Makitak dagiti dandanin magapa sa pagay. Naglawa a kapagayan. Sayang laeng dagita, tamauram da. Naska na may patungpal ko ti bilin ni Boss Kanyak. Dakkel agata dintang dan na kanyak. Aday ta. Naibukbukon ti gasolina iti kapagayan. Sigurado, agkayam kamton ti apoy aparno ayak. Sinjakon babaan ti lighter. Aday ta! Gumilaya ban! Pumanaw ako niti daytoy a lugar! Lakay! Naglawan ti maururang a kapagayan! Wan pa siya! Asino nga pati akin aramid iti daytoy? Sapay dandanin maapit dagiti pagay. Kasano tayo ikan? Kakabsat! Agtitinulong tayo amang sab-sab iti apoy! Sana bale! Umayan dagiti nawaga ka bumbiro! Pasa, ado tinadadail apagay. Nakakaasid dagiti kakalugaran tayo. Nairaman pa iti kapagayan tayo. Diyos ko, asino nga tati akin aramid iti daytoy. Diyak mo, narigat ti basta agpabasol latan. No asino man dayjay, saan a tao, no diket sa tanas. Wan pa siya, awanan puso. Pangalaan tayo nga taitan iti kanin tayo. Ado dagiti kakalugaran tagladlading itita. Kasano tayo nga tahan? Magustuak tinaramid mo, Waldo. Talaga amapangnamnamaan ka. Kinunakmatan kan ka, boss. Nalakalaan nga ramidan day ta. Kas jay tirumpang ka nagijay at tao. Boss? Singo na supporter ko nagijay. Agami di napalapas ti basing kawal. Sapali, di sinaportaran da. Iso, anapa ka. Kasta ka di, boss? Wan, iso arumpang nga kas jay ti mapasamak kada-kwada. Palampalas laan, Waldo. Sir, nakadaanan tan dito'y lugar, anak nakadistinuan ta. Wantesa, panagkunakit na uli magmat iti lugar. Kitaan nyo dagiti tao, sir. Naagawa da. Nagagat dagiti aging dagiti. Sige, mapanta ni kwerpo ti pulisya di tayo. Yes, sir. Nanang, sa dino tayan ni tatang? Napan ijay ka bisera, anak. Adda kasarita na atao. Apay. Awan, nanang. Maasyanak lakan ko, ana. Manipod na uram ti kapagayan. Makumikom launa yan ni tatang. Pagrabangan na ti kasjay. Madama pay laang ti panang sapsapul dagiti otoridad. No asino tinanguram iti kapagayan.
Ano mo harak biit? Sa dino ti papanaman ako. Iti balay ti gayim ko nanang. Kasangay na ngamin ita. Sige. Ngunay, ikagbay-bayag ijay ha? Wananan. Arason ti it nagtikorte akaso iti nanguram iti kapagayan. Nga maging kita, awan pa'y laang tilid dagiti otoridad no asino tinanguram. Sir, agasam? Agarot 5 nga ektarya tinauram. Sapay dandanin magapas dagitoy. Huwag nga rod. Dahito tinaitad ang misyon ta. Agreedam ka. Tadita mo ti kinasya sino ti kabusar. One, sir. Ala, mapantan. Pasyaran ta dahito nga ini. Ado ti night spot dito. Ado ti tao iti dahito adiskopan. One, sir. Kas nadagiti ang babak ng ti umay dito. Kas na access? Makita, iti lang langada. Miss! Mabalin ka ka di nga isala. Ha? Sorry. Adan ka dwa. Sayang, ti kinapintas mo, ta nagsublada ka. Brad, di mo pilitan ti babae no di na kaya tagsala. Aha! Dahito'y ti ipagpampanak mo lalaki, miss? Ha? Saan? Doon nabartat kan, agawit kan. Ano? Sana ka nabatak? Amo pala yung taralamidak. Hindi na kaya takasala, ha? Agkang kamalan. Parang ti... Anay Di ko. mo ulitin ti naramid mo. Agawit kan! Apay, hasta tilanga mo, Waldo. Boss. Ano tinapasamakan ka? Nagsabat man ang tikiday mo. Di babae ti disko pa, boss. Apay ti babae. Nasiglat ti wanan bain. Tak, kinugtaran na ti... Anyang amin, tinaramid mo, Waldo. Kaya't ko lang ay sala. Nang pinagkidkidan na kid din. Iso nga, inagkas di babae. Kinugtaran na kid din. Nalayang matay dya babae. Kasta ka di. Kasla interesado ka di babae ngay bagbaga mo, Waldo. Boss, Agpapay ka di tayo babae, iti disco pub. panag ko nakatsan, boss. Ita lang kami na makita tayo dyan. Kasta? Jack pulos na kabalas. Tayo may dagiti security guard. Ang addan tulad tal daw na kanyak tayo dyan, babae. Pag ikarwak, apaman amakitak tumanen. Kita ang taglalaw. Kinagapuanan ti uram, sir. Talaga ana ikisap. Huwag nga rod. Ado tinauram asani ko dagiti mannalan. Oh my God. Mapantay ti balay ti kapitan iti dayta barangay. One, sir. Nas ka na makasarita tanay bag. Mabitlaan ti Juan Sarmiento. Apay, sir. Adda opos ti sigarilyo di tayo. One nagpaiso, sir. 5 a filter tinangisit a sigarilyo. Alaan ta dagita filter. Bareng adda maalat ang impormasyon babaan dagito ay. Awan mati amok kakabusor mi, sir. Italang anapasamak ti kastoy dito'y lugar mi. Isu amas daw kami no apay akastoy matan tinapasamak. Awan ka ti suspect yung may papaniti da ito kapitan? Awan met, sir. Sige kapitan. Saan kami nyagbay kiti kadwak? Nukas pangarigan ta damadlaw yung akarkar na iti lugar yo. Umawag kayo lang iti pulisya. Agyaman kami, sir. Ay, huwag kayong kapitan. Ilimod yu tiyo may meditoy. Awan ti sabali ang makam mo. Confidential dahito pa nagsarita tayo. Sir? Ma'am, agmerienda kayo, pay. Agyaman kami, ading.
Sir, ma'am, iso ni Dina. Ti buridak nga anak ko. Kasta ka di, Kapitan? Awen, sir. Ala, agmirinda kayo pa'y. Sakbay apo manaw kayo. Sapay lako matamadanon ko ni Mayor. At napatag nga ibagakin ko ana, may papaniti proposal ko iti barangay. Uy. Teka mo, masabat ko dito yung munisipyo, Talino. Nay, da kayo gayam, ex-vice mayor. Sa dino ti papanam. Kaslagap apura ka. Mapanak iti opisina ni Mayor. At dala napatag nga ibagakin ko ana. Kasta ka di. Wen, sir. Sige, panawan kayo pa, sir. Tiyawanan bahin na Talino. Iso disigo na campaign manager ko di pa nagkakampanya. Siyak mo ti butos na giti kalugaran na. Layos ti butos ko di barangay nga ito rin na. Nasakit pa lang tinakam ko kan ka. Talino. Boss, nakaululi mo kayo, mate. Apay ka di? Awan. Pampanunutag lang tinaramid kanyak dayjay a kapitan. Busan nagapukan ko na. Siyak pa lang kumati nakatugaw kas busy mayor iti daytoy nga ili. Boss, saan ka diyan? Nakabalas tayo matan iti dayjay a kapitan? San pa, Waldo? Kurang tinaramid mo iti kapagayan da. No kaya tiyo, boss? Ikak iti pagnakman da kapitan? Husto da ita na panunod mo. Ayun, sige. Parpartakam po iti agpataray iti kotse. Iti iton palay, di magsaritaan da. Nariglado, boss! Lakay, kumusta ti papanno ijayam ni Mayor? Naaprobaran ti proposal ko para iti maipatakder a waiting shed dito'y barangay. Iti kabitan na panawan, marugyanan ti konstruksyon na. Ay nagsaya at enokasta. Saan to na marigatan dagiti lumukar inton pa nagtutudo? At napaglilungan. Wen pa siya, dahil ti may saat project ko iti barangay tayo. Wan kayam, imay ni kagawad Arturo. Sapsapulan na ka, tada ka nung napatag na ibakanakan ka. Kasta ka day? Agsublin to numadamdama, takunak nga da na panam. Mapisinak pa siya. Tsakpay ngamin nangan anagapoy di munisipyo. Ala, mabiit lang nga lakay, tamangida sarak iti kanam. Ay, makapalag-anrik na dag sigarilyo. Tsak malipatan di babayan ng kubtal kanya iti diskwan na. Nagpintas kang nagsiksi. Tsak malipatan ti rupa na. Makitak pa nga taday, Chay? Waldo! Pawatan tayo ito eh. Ha? Anya na ito, boss? Lukatam. Tap mamamuam tilinayon na. Nadagsa na, boss. Boss? Kalibre 45? Maris Balito, boss. Wen, Waldo. Nangina klase da ita nga igam. Ket iso da ita ti aramatem apang patay ken ni Talino. Anya? Nagpintasan da iti apaltog. Boss, may salabala iti muging da kapitan. Sigurado na matay.
malusok ti banga-banga na. Siguro ti amin, Waldo. Mas ka na mapukawan dito rabaw ti daga, dahi jaya tao. Uwan, boss. Mabalin ka di. Di nagpug-awan iti sigarilyom. Ay, sorry, boss. Jaking gagara. Sorry talaga. Lakay, rabiin. Isardeng mo pa ila day kasursuratan. Maturog tan. Malmalpas da ito yan. Umunakan ta sumaruno akon. Masapul da ito ije barangay hall inton bigat. Kasta ka day. Ani di na. Nakaturog ka din. Wan lakay, itay pa'y Day, pero brabiin, namadda pa'y la umay agtukto. Ikalokatan bakit? Amang ano na patagti bagaday ta. Mala, mabiit laan nga roon. Ha? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agmay may sa klase nga igam tinaaramat iti pamapatay. Kan iti naala nga slugs iti kinamat ta ti maatap a kriminal, sir. Kaya't asawan day ta. Jay kinamat ta iti ti suspect. One, sir. Kita am na ti Tessa. Anya rita, sir? Upos ti sigarilyo. Nangisik matlaang ti filter na? Wen. Nasarakak da ito diti unag ti mar-aramid a waiting shed. Anya? No husto ti atap ko. Dito'y tinagtakderhan ti suspect. Tinanguram iti kapagayan. Kun ti pimatay kini kapitan. Kat posible amay may saat tao. Waldo, gumatang kayo di sabsabong iti flower shop. Apay ti sabsabong, boss. Itod ko tinatayan na kapitan. Tapnoan mat may bagbagada. Anya? Kaya ti asawan, boss. Mapantayo iti nakay masayagan ni kapitan? Wen, kampay di. Mapanda makipagladingit kas may sa agayam. Ayun, boss. Amangan mo pagatapan na ta. O tayo mapasamak tigas na, Waldo. Amuda anasayata kadakwada. Sipod pa'y. Boss, Di ka matanagan. Nalay nga pamarang. Ala, ikagumatang iti sabong kat pilyem ti kapintasan a klase. Talino. Dito yan ti maudi nga andaw mo. Pasado kami iti anak mo. Pinalawan na kami. Nagsimpat ka nga asawa. Ato ti pa ka ikaw haag no awan kan. Kasi ka tinagbalin na kalasag miti na ito yung tinarikat iti biyag. Nanang. Anak. Awanan ti ama managanas ka na tayo. Nanang. Ingkay manganan. Adda kayo latan di ti abay ti lungan nanang. Maudin ngal daw na dito'y balay ti amamba na. Nagsakita panunutan. Nagnanayon doon na di ta makita tinakananos nga, ma'am. Guston. Gusto nanang. Laplap daktirik na kang agsani. Sadyak kaya ta panunutan na natayon ni tatay. Tikumbuloan niya ti aramite anak ko. Nairuamtan na kagkadwata ti amam. Tay may sakot si aramatan tama pa ni tilamayan, Waldo. awan, boss.
Marigatan, ang mga ano na makabigbig ikot siya na aramat mo. Idinapan ka nagpaliiw iti balay na kapitan. Nakasaganan na kiti sabong boss. Nagparami dak itinapintas sa corona. Nasuyat no kasta. Ala, mapantan, Waldo. Makipaglating kita kay tinapasama ka ni Kapitan Pasya. Sir, Italana mo ak tinapasama ken kuana. Awanan puso tinangaramid ken kuana iti kastoy. wan, sir. Mabayag ti panagkadkadwami ken ni Kapitan. Nagano sa tao. Awan mo't amok akagura na. Ang mga ramid ken kuana iti kastoy. Idi pa iti mangikampanya kanyak. Ano dagiti tao ang mapasurot ng agbotos kanyak. Sir Abelardo. Waldo. Umay ka. Ikabil mo nagiti sabong iti abay ti lungon ni Kapitan. Awan, boss. Pauwin gayam. Atoy. Awatan pa siya. Anya na ito'y anak kasurpresa. Kwarta. Basit lagat ati kwarta. Maramat siya na ita. Agya manaksa. Kumusta mo tante investigasyon? Dagiti pan nakabagitilintag, may papan, iti pan nakapaltog ni Kapitan. Awan pa iti maituto a suspect, sir. Kasta ka di? Agnangarhiyo ta iti tawa ng patay ka na Kapitan no sino man da jay. Satanas da jay tao. Ano, dala ko mamaramidak pa siya. Sir, Tingay pa nakauram ti kapagayan ti barangay. Kumusta mo ti investigasyon? dayta pa iti maysa a pagparparikutan ti asawa. Talaga nga awan ti maituto a suspect. Naggilad ti investigasyon. Ayaw na yan. Kalpasan ti pa nakauram, dagiti pagay. Kastoy maten, dinapasama ka ni Kapitan. Ala, saan kami ngagbayag pa siya? Ulitag. Condolence. Agya manak, sir. Tessa, awan ka di tinadlaw mo iti lalaki ang nakatakder iti sirok ti mangga. Sir, tumalangkyaw. Kan, mailasin ko day tataw. Iso day ta jay lalaki ang bastos kin kay ti pubhouse ang kadi. What, sir? Nagsindi iti sigarilyo. Tessa, nangisit ti sigarilyo na. Wanyak pa sir. Isula ang tinaidumduma iti sigarilyo. Tadagiti matdaduma kat puraw ti sigarilyo da. Si puta man na imbag. Kat surutan ta iti sadino man apapanan na. Wan, sir. Agad anad tala. Ang mga lumakadlang. Nagsaran ti gate niya muna ganti kotse. Nagdakkel ti balay da. Bak nang lakid di. At dagwarya iti gate. Sana basta-basta makastrikta sino man. Sana bali. Paliiwan ta day tao. Pagandaran mo't lang ti kotse. Wan, sir. Agsublitan iti lamayan. Nanapa siya. Asino di tao asang iliyo itay? Tisigod abays mayor. Anya? Naasidagda di at tao iti pamilyang Nasimpot ka da kami. Kasta ka di. Sigod nga isuti kampanya ti asawa. Ngam idi agang ay sabali ti sinuportaran ti asawa. Jak amo ti rason no apay asabalin ti simulutan ni Talino. Kasta gaya. Tingay kadwa na lalaki. Am mo yun, nana? Well, iso day jay ni Waldo. Nabayagan a bodyguard na. Nana?
Sir, inton bigatan di tapon ti asawa. Awan pa'y laang tinaglawagan ti amin. Di kay madanagan na. Addan to paglawagan ti amin. Umahon ka to, Waldo. Awan ti may tutuda suspek iti naramit mo. Man, boss. Ang bilibak mat kada kayong hagpamarang Opo yun ay bagam, tigas ta, Waldo. Kas kailan na santuan nagsasao. Ngam demonyo kayo matgayam. Anay ka, boss? Kinatusandak mo tayo, boss. Nasantuan na demonyo ko nam. Boss. Ano daw ito, Waldo? Dengay, kunayo nga umintok. Amangan no malipatan nyo, boss. Talaga, sigurista ka, Mat Waldo. Ayaw mo bit lang. Ato'y tilimari po. Boss? Maunak pa ilang na ha? Nayurag itong bigat na mapanang itsipang ko, Waldo. Dahil talag tinatda kwarta iti pitaka. Inyabuloy ko ngamin ti kwarta. Tessa, dito ti pagistambayan ta. Bareng umay dito jagnagan iti Waldo. One, sir. Lalaingam tagpamarangkas may sadya. Nakasarita kon takin ko kwati dito apab. Masansan gayam da dya tao dito. Sige, panawan ka pa. Tamapanag iti sa bala pagtugawan. One, sir. Agad anad ka lang. Narigat ti kasto klase ti trabaho. Good luck. Iti dahi siya banda ti pagtugawa. Di babaya kursunadak ti nakatugaw iti masunga da namisaan. Nagmay sa. May kayo nga. Babanak iti. Hi, miss. Mabalin ti nakitugaw? Iso da ito yung tiyor orayan. One, sir. Mabalin. Total, ang may sa akin. Uy, naglamuyot ti boses mo, adi. Ahawan kaya. Siya, ni Waldo. Sige, ano tinagan mo? Teresa, sir. Panag ko nabiit ka pa yung trabaho dito eh. Namit ko akala na kita. One, sir. Kinapid mo na. Doang pa ilaalawas ko dito eh, amang mangki. Kasta ka di? Waiter! Mangtag ka man iti ladies drink dito eh. Kasangsangon ni Tessa ni Waldo. Saan niya aramid iti maikaniwas na itatao. Tanag kamali. Dakas ti mapasamak kinukuha na. Naturod mo tagmay may salahan. Ha? Sinalabay na ni Tessa. Ano kahit na? Rumata. Manganda itingin na restaurant. Sakto makamukan ka. Sigalat na tinakamo mo, sir. Oh, Waldo, kunamlat ka niya, Teresa. May matlang ka gan. Makaamoditan mo sa dino ti pangpanan na kanya. Teresa. Naikulang ka magten. May mayat matlang adengken kunat mamagan nakitinagan ko Waldo. Waldo. Kasta ti kayat ko babae. Game! Diyak kayat ti babae amarap. Sumuro tak iti amin na kayat mo pangawisan kanya, Waldo. Wow! Game ka talaga. Sige, papantang aro din. Wanya, Teresa. Magustuhan ka di dito? Laon na Waldo. Sige. Agurtar kayo tikayat mamakan. Tas at timagam mo. Kalbasan na. Mapantay ti motel.
Ha? Oo. Apay naklahat kay di ba? Waldo? Nabiit pa ilaan ang kamaputa. Hotel na dagosan ti papananta? Siyempre. Kaya't ko tagragsak, Teresa. Bayadan kay ti uray mano. Basta itid mo ti kayat ko. Intan maminsanan, Waldo. Ano? Sorry, sana ka mabaling ita. Pagsanga iliyak namin. Ha? Amo ko tikat masuhan. O sige, sana bali. Okay lang kanya. Sumugbot ka, iti sumaruno apa nakita ta. No kayat mo? Yawid nagpay iti balayo. Anya? Kaya't mo ngayawid ka? Well, apay kiti nasaan, Waldo. Dakal na ti panagtalag ko kan ka. Maragsa ka ng itinay pangimbagam, Teresa. O sige, nuday tati kayat mo. Yawid mo dito, iti babaya ko sunadam iti disco pub, Waldo. Uwan ko ma, boss. Makamu ka. Basta iti quarters mo, ti pangipanam. Uwan, boss. Ay, talaga ako sunadak na dyan babae, boss. Kasla artista, ti kinapintas na. Amamukan, Waldo. Basta nagpalda ti babae, nagpintasan para kan ka. San man, boss? Talaga napintas. Abel, ipakita man kanya ti bagbagam a babae takilatisek. Approve, boss. Napintas na talaga, boss. Kasla artista. Anya. Boss, payadak tayo dyan itinagina. Tapno saklaang ti kanayon asumurutan na. Aramidak ti amin. Tapno matagikwak lang. Kayo magkaya ang pasya. Ano tararamidan niya nito kabisera? At dala na pan may ginawasan. Basta ka din. Agap-apply namin yan ako itiday taon. Anya. Mapintas ti anak na. Agap-apply ko naman ti anak mo. Wansa. Wansa, madama pa lang ti panangalak iti requirements. Mukayat mo iya. Isara ka ti trabaho. Ha? Pudno ka di, sir? Well, mabit lang, ato di calling card ko. Awagan mat lang dita, tapag salitaan ta, ti kayat mo at trabaho. Tessa, alaan dito ang mini transistor gadget. Ikabil mo iti pasitibadong. Iti kasta, manggigkutan yaman na pagsaritaan niyo ti dadya, Waldo. Wan, sir. Adtoy mo ti ballpen. Saan abasta ballpen dita? Timordong ti ballpen. Video camera. Sir. Agan anad ka lang. Sana ba ni? Addakan ka ti video recorder. Awagan na lang. No adda aramidin adakas kan ka ni Waldo. Adtoy mo ti ballpen. Saan abasta ballpen dita? Timordong ti ballpen. Video camera. Sir. Agan anad ka lang, Tessa. No kas pangarigan anya ti mapasamak. Awagan na lang. Yes, sir. Aramidak ti amin. Tapno makaalatan lang ang itilid. Napaggadta ramidam. Sungagan anad ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Boss, rumarak bit ha? O dino ti papanam, Waldo. Amo yun, boss. Dito lang ti pagragsakat. Mapan ka kadi, itayan ti babaya kursonada mo, Waldo. Owen, boss. Mapanak pa nga muna iti pagkatangan iti mabalin kong iregalo ken ko na. Iti kasta? Mabiit nga talag kanyak da dya babae. Oh, apay nga katawa kayo, boss. Sika, agi regalo iti babae. Jaklapat yan, Waldo. Boss, sa bali ti mariknak iti da dya babae. Kasla agayatak matan kan ko na, boss.
May sa babayadan na babae? Agayat ka? Wan, boss. Uray may sala nga babayaran na babae. Sa balya talaga ti mariknak para kalwana. Amanghan mulukwan na kalang tayo dyan iti udi na Waldo. Saan pa mapasamak ti kasta, boss? Apa yan ako ng tikasta? Saan nga agbayag dito yung rabaw ti daga? Ti babae amang loko kanya? Mala, mapan ka nga rodan. Sayang, ti kinataer mo no maladaw ka mapan. Iti ayan, ti babae. Kumusta di inaplayam at trabaho ije kabisera, anak ko? Awan namnamak nanang. Ururayat ti awag da kanyak, ngam aging gaita. Awan pala ti awag da. Kasta ka di? Nanang, anya ti makunayon no awagak ni Sir Abelardo. Ha? Barang napintas di itid na at trabaho. Nakababain kan ko na. Apay ko man nakababain, nanang. Saanin akas itisikod? Natayan day gitatang mo. Isulaang mo tinaasidagkan ko na. Saan ka din yung isumat lang tinangibaga nga awagak na agkasapula na iti trabaho? Nanang, awanan ti sabali pa'y apapanak. Nila ang Sir Abelardo. Adon tinapan ko nag-applyan ngam talaga nga awan swerte. Ibagada nga awagan da kalpasan ti interview. Ngam awan matlata. Sige, ingkapadasan, anak. O nanang, ang tinasayaan. Awagak pa'y nga umunatag no mapakadaan na. Ito'y imawag ka na irana nga dararamidak. Iso apin na umay kalagan dito'y balay. Sir, anya trabaho ti mabalin ko asar kan? Kayat mo, tapnusan ka nga umadayo ka niya. Dito'y kan balay nga trabaho kas may sababaunan. Babaunan ko nayos? Nagatutitid ko ang sweldom. Nakalpasak iti panagadal ko, sir. Mga nusan akayat ni nanang agtrabaho kas may sa ababaunan laeng. Kinunakmatun kan ka di na. Noanya ti mabalin mo asweldoan iti pagsarka matrabaho. Batuga. Bueno, nangat-ngato pa'y kindi. Sir? Amo mo di ha. Adamat nagkadkaduan mi tinay di amam a kapitan. Iso akas lapan ang tulong kumatan kan kada ito'y trabaho. Sir? Awan mo ti ado trabaho ta ada babaw nagdito'y. Kasla kaduam lang dagiti babaw nagdito'y. Sir? Kasaritak pa'y ti inak maipapan iti da iti abanag. No kayat mo, mabalin mo tiyag trabaho. No, umanugot ka lakit eh. Sir? Sana parekot ti kwarta eh ha. Mabit lang. Malam na ito eh. Ha? Para itian niya da ito sir. Pagpasahim nga agawid eh ha. Ha? Nakababain pa'y kitin kada kayo sir. Awanan nyaman na mala. Kasarita mga roti na may papaan iti na ito. Nanang, talaga nasingpot ni Sir Abelardo. Apay, di na. Inikanak iti pinagpasahik anagawid. Iso kasla kayat kunti ibagbaga na at trabaho. At bamot nagadalam, anak ko. Kasano daytan? Agbalin ka laang ababaunan iti balay da? Nanang, may mayatan ngam tay awan trabaho. Awanan tay di tatang. Maala, noan nga ron tinasaya at parakan ka. Sige, sumrakan kas may sa ababaunan iti balay da. Sige nanang, di kay madanagan, takanayon nga agawid dito'y balay. Kahit kaano ka nga ron amang rugi iti trabaho, anak. Itamot lang nanang, agsubliak iti balay da. Maala, saysaya atong nga ron ti trabaho, takababain mo't kin ni Sir Abelardo, anak. Wananang, kat agyaman akmat ta pinalubusan na. Jak tupulos dadaulan ti panagtalak na kanya. Boss,
At damat dito'y balay mo di anak ti pinatay ko kapitan. Tangiwat mo, Waldo. Ang mga numangag na ka. Boss, napintas di anak day di kapitan na. Kaubingan na. Uwan nga ron. Boss, at dalakit di panggap mo iti dayjay nga ubingan. Gusto ka, Waldo. Kursunada ka dayjay nga ubing. Boss, talaga sa balik trip mo. Talaga ka sa tibiyag, Waldo. Amo man, napayagan na tayo ni Jane nga asawa. Pag may sakitan, dito'y abiyag. Boss, No kaya't na Jane nga ubing, isunti ka palay ko, Waldo. anya? Ikabalay mo, boss? Sayang ti kinapintas na. No sa pali alalaki ti pagtungpalan na. Boss? Agpada kami lang gaya may pampanunutan kini boss. Sa bagay, gusto mo di imbaga na amay san abalo. Agkasapulan mo ti babae ti biyag na. Iso ti umasilig dito eh. Abay din ha, kaslada sapsapulan. Nina na Margarita Manong. Agluto ako man ng jak amo no sa dino ti pangalaki ti bagas. Gasta ka di. Kwa. Adala biit na panana. Uraymon. Sige Manong. Mabit lang din na. Ha? Apay Manong Waldo? Adda ka din, kaayan-ayat mo? Apay anadamag mo dahi ta Manong. Ngamin, iti day ta kinapusaksak mo. Ado lakit iti agdat-daton kan ka. Awan iti panunot ko dahi ta Manong. Kayat ko pa'y atulungan ti inak. Kasta ka di? Wen Manong. Sige, mapanak pa iti kusina. Sige. Talagang awan may baga iti kinapintas day ta babae. Kasmat lang kini Teresa. Nagatang kumutan si regalo kini Teresa. Maragsakan lakit di dayjay. No maitad ko ti regalo ken kwa na. Kumusta tal daw mo ang trabaho? Nasaya akmat, sir. Ay, napanuga ka na po iti ayan, dagiti kagayan ko. Nasakit ti saka. Sir? Amom ka di tagilot iti saka, di na. Sir, jak amo. Kasta ka di. Ang mga ano napanog ka nagmalmalam. Saan matkit ni, sir? Basit la ti trabaho di ti balayo. Kinunakmat ka, saan ka una yung mabanog dito eh. Gayan. Sumurot ka kanya kinton madamdama. Ha? Papananta, sir? Mapanag iti ayan ti gayam ko. Kaya't ko sumurot ka tapno at dakat kadwa. Imbag lang at ay baon ko nun ay at damalagip ko ngay paramid kin ka. Sige, sir. Nagpintas dati ang balay, Waldo? Bak nang kagayam? Saan ko abalay dito, Teresa? Ha? Sino takin balay? Balay ti boss ko. No basta, ada boss mo? Wan, nabayagan nga trabaho kan ko na. Ay, kasta ganyan, Waldo. Umay ka, aday pakita kan ka. Ano na, Jay? Basta sumurot ka kanyak. Sige. Ipasar ka dito'y balay, kaniti aglawlaw ti balay. Talaga abak ng ti boss mo, Waldo. Makitak dagiti kagawahan dito ikat ninginaan da. Siyempre, sigud a politiko ti boss ko. Anya? Nabak lang hindi napalabas abasing kawal. Siguro, no isupay lang ti adday ti takamita. Adda bumakna. Kasta ka di? Wala, agasamot ngamin. Saan na sinuportaran dagiti sigud a supporter na? Dakkel ti pukaw na. Sino mat dagiti nakunam a supporter na? Ha? Sino?
Teresa, uray bagakan ka. Di mo matlaang am-amoy da. Anya? Ha? May kagit di. Ipasar ka iti aglawlaw ti balay. Sir, sa dino talaga ti papananta. Awan na't matatao dito eh. Relax. Natatawa kasi narak ko dito eh. Puro yan talabitan. Sir, Di na. apay sir. Iti da itake na pintas mo. Awan ka di pa iti nagbalay na nobyo. Awan pa sir. Nuwas na nga rod. Nagasot ti lalaki ang makatagi kuha iti ayat mo. Diya ko nagpalpalikaw pa di na. Nukas pangarigan na dagaram kan kalakay. At ka di... Namnaman na. Sir, anya ti kayat yo asawan. Kursonada ka nga asawan, di na. Anya? Sir, Awanan da iti tatang mo. Panagunak, sana ka mata nakabaala na biyagan tayo na tawan mo trabaho na. sir, kayat kon ti agawin. Itulog na kon. O niya, Pangaasim sir. di na itay ng pailangaw awagan iti sir. Mabalin mo't nga nagan kulatan ti awag mo kanya. Abilardo, kunamlatan kanya. Di kagbutbutan. Sir, agawid akon. No awan lang ti aramidan tayo dito eh. Di ka ganat nga gawin. Kasarsarita ka itinasaya. Talaga kursunada ka. Sir, pangaasim. Sir, pangaasim ta din ang igaman. Kumusta ka di Tantesa? Sir, positibo. Ano na ba kayo naiigan sa inyong mamatay? Kasanoan ay bagang tiasta? Sir, nai-record ko amin ang nagkasaitaan ni. Ganyan ito ramen. No kastangarod. Agan-anad ka dita. Awagan na tumanan. No adda makalap mong ebidensya. Yes, sir. Bastag paliw ka dita, Tessa. Sir, tsak kayat ti kayat mo ang mapasamak. Aniya. Bumaba ako na. Sige. Pantasem ti bumaba. Dagas ka kanyak. No di mo kaya tadagas ti mapasamak kan ka. Umanugot kaya ti kayat ko mapasamak. Saan? Pangaasiyo, sir. Tawanan kayo itibain. Ginuntuwayan ta. Oops. Di ka kisaw iti kasta. Awan na pulos ti makamoy ti naramid ko kan ka. Aniya? Di mo gamdan dagi pulong. Tano aramidam da ita. Patayak ti inam. Aniya? Demonyo ka! Kurang pa'y da ita nga inaramid ko kan ka. Anya ti kayat mo asawan. Balas lang. Tinaramid ko iti amam di. Anya? No kasta. Sikat iti matay iti amak. Uwan. Impapatay ko ka ni Waldo. Awanan kayo iti bain! Ay, tama ka! Demonyo ka! Diyan lang pagano pa si kagayang ti utak iti panakatay ti amak! Tamangan to, boses mo. Huwag kadkad ka iti amin na kayat ko mapasama. Patayag matinam. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya? Inaramid nyo ti kastakan ko na, boss? Juan, katmanag ko na. Makabalos ako ni Tinay di Talino, kapitan. Talaga nasiglat ka, boss. Naramid mo ti kay kahit mo ti deja babae.
Kung nagtunod namin ka, maaramin ko, di kayat ko, Waldo. Ket, kumusta ni Dina, boss? Aday ti kwartas, dagiti babaunan. Boss, amangan no, agi pulong ka dagiti pan nakabagiti lintag. So, napapasamag tigas na, Waldo. Ha? Ano ti kayo asawan? Pinangta, patayag ti inana, no aramida na tigas na. Boss. Bantayan nyo na ipagtay at Dina. Tamangan no pumanaw dito ibalay. Boss, no kayat mo. Ayabak dagiti sigod akakadwa, tapno mabantayan na naimbag ni Dina. O sige, ibagam ka na kuwada as siyak ti makam mo. Ariglado, boss. Sa bagay sana pumanaw na ijay, binutbutan ko no, Waldo. Kasalon Dina na, boss. Makam mo mo tinitibiyag na. Basta diyakon pagawidan ni Dina. Sa pulan ng tulakit diti anak na, no saan nga gawid. Ibagaklap na kuha na nga danapatag anang ibaunak kuha na itirwar. Talaga nasirip ka, boss. Siyempre, mata. So ano kaya't mo tibumak mga kas kanya? Tuladan nakman. Kakadwa, bilin ni boss, ngagbantay kayo dito balay. Diyo pulos parparwaran ni Dina. Amo yung matintilangan, ha? Wen, Waldo. Nasaya itong kastang. Bayadan na kayo tinangina. Basta marami duty kahit na. Antoy dagiti armas nga ramatin nyo. Okay. Nagpipinta sa pantaw. Kasi bisigod. Numabisin kayo. Mangan kayo lang iti kusina. At na nakasagana na makanijay. Mangan kami iti kusina? Amo yung matin tuturturungan nyo. Tas sigod mutan ang nagtrabaho kayo. Kini boss. Kumusta ka, Dina? Sir, pang-asim. Talaga kayat konti agawid. Sana ka nang. Agyan ka dito'y balay, aging gaiti kay kayat ko. Kailiw konti inak. Madanagan lakit din kanyak dayjay. Ano ka sa karot? Awagam langan iti cellphone. Awan ti cellphone na. Tadi naamot agaramat. Kasta ka di? Sir, agpapakaasi ak. Kayat konti agawid. Mupagawidon ka amuklatan na di ka nagsubli. Gapoy tinapasamak ka data. Anya, Sa anak ako nang kunakmanan. uray anya ti ibagbagam. Talagang agawid ak. Dito ka na. Pagakmutan ka di ka pumon. Ibatan na. Waldo! Masagsagit na na. Masidag ka dito eh. Ipupit mo na ito ang babae ti siya. Nasay! Boss! Pwede na. Ibatan na. Umay ka. Umay ka git din. No di mo kayo't ti masakitan. Apay ngay. Malipod nagtrabaho ti anak ko. Saan mat ka na sumangsampad? Anya nga tan tinapasamakan ko, ana. May ikaw akpay kit din dito'y balay ngagmaymaysa. Sapay la kumata makalagip. Kat umaylak sa rungkaran dito'y balay. Pakumikom launay nga ta. Tinasayaan. Mapanak iti balay da Sir Abelardo. Kaya't ko ang makita ti anak ko. No kumusta mo tan? Sir, ayan ti anak ko. Ni Dina. O kuha, ada nang ipaunakan ko na pa siya. Kasta ka di. Panagkunak at mabayagan dahi jay, tanapataglaunay tinang ibauna. Kaya't ko lang amin na kumustaan. Iso nga imayak latta dito balayo. Panagkunak at nasaya at matnidi na iti panagtrabaho na dito balay. Nagagat ngobing. Amangan no jakon mauray, sir. Pakibagayon tulaangan kan kuan ang umay nakmat sa rungkaran ije balay. Magnamnama kay ti dahi tapasya. Apa man na sumangpet, ibaga nga gawin tap na makapaginiliw kayo man. Agyaman nak, sir. Mabit lang. Anto ti kwarta para ken ka. Ha? Ay na, nagsaya at kamutan, sir.
Nakababain pa'y kitin, tay kandak pa'y iti kwarta. Basit lakang tinanday ta. Sana problema. Boss, agasan? Inikam pa iti kwarta di ina ni Dina. Ipakita ka na ano sa kankwana. Tapnosan nga agata, Waldo. Kalobak ti mading aramid ko babaan ti sirap ti kwarta. Nalaing ka talaga, boss. Awan kayan. Nagpakata ko rumara kita. Sa tino ti papanam. Atala nangawisan ti gayam ko kanya, boss. Aginom kami iti balay da. Jakmat kayo tapagkit ka dan. O sige. Basta saan ka ngagbayag, taado ti trabaho dito ay. When, boss? Imay kayang tiinak dito eh. Apay agi mo impakita kanya. Sige, man. Sana na masapol pa Dina. Ngam sir, talaga akailiw kang tiinak. Isa pa nga asin. Pagawiban na kun. Natangkan mo ti ulo man niya. Naminanon ngayon bagakan ka sana mapasama. Tikas, iti kayat mo. Agnanayon kan dito ay. Kanya, kasagot tiinak. Oh, sana problema na ita. Siyak ti makamukin ko na. Kanya ti kayat mo asawan. Basta siyak ti makamu. Iso a relax ka lang, Dina. Jaske. Awan magtantay gayim ko. Oh. Imbaga na itaya dito iti pagsarakan mi. Itayak pa lang nga nakatakdar dito eh. Nakaduwa kon iti na sigarilyo. Tinasayat. Manasindiyak pa nan. Nagmeterik na ako kasto yung nagsigarilyo ak. Waldo. Sino ka? Apay nga mong tinagan ko? Saan nanas ka na mamam di ka na siya sila? Diaryo. Apay, anya ti masapol mo kanya? Sumuko ka ni Tilintag. Agmauyong ka ka di? Sino ka kumamang ibaga kanyang itikasta, ha? Sumur ka kanya kasi tatalogod. No di mo kahit adagas na napasamak ka. Anya? Pulis? Juan, ada na batad niya bidin siya may parakan ka. Sana nagpatiliw ka na kayo! Ha! Kalat at maray! Waldo! Aksumay ka! Kamalat! Yawanan ba yun? Kamkamatan na. Huray na giti polis. Diyak agpatiliw ka na kayo. Tipalto ko. Dahito iti sabtan niya! Nalay ngaglisip yawanan ba yun? Mangkita kiti mabalin ko paglimangan. Awanan. Talaga na siglap na dya tao. Inaltugan na pa'y. Napaggad na dyan. Agsubli at lang ni tayong dagiti kakadwa ka polis. Boss, dahil tatiyag paiso. Kasano na pasamak ti kasta. Nandiyan ka mo. Tiliwan dag mo itong nagiti polis. At ang kano, ebidensyada kontra kanyak. Onya. Boss, inyawawan ko dagiti ng kamat kanyak. Sigurado masanda ka na surutan dito eh. Saan, boss? Talagang inyawawan ko ida. Sige, pagsaganaan rin iti tao iti gaitag sa Canada. Amangan no adda nakasipot ka. Tessa, urayan lang ti mararami da warrant of arrest. Kontra kada Abelardo, kanti kadwana ni Waldo. Ti korten ti makamoy ti kaso. Sir, Nabatad dagiti na i-record iti surveillance camera. Kanti na ibagakan ka ni Waldo, nga adda pa kay naigan di pamapatay. sir. Saan lapang mapatay ti aramid dagijay? Inuram da pa iti kapagayan. Wen, umdasan da dya pamanagnan. Aming ebidensya,
Inurnong ko. Agraman ti filter ti sigarilyo ni Waldo. Pagpalamis ka pala, napudot ka kadagiti pulis. Boss, kasano anamuan dagiti pulis ti arami tayo? O mangan mo saan ka naganad? Boss, awan ti makamoy ti daytoy, no di da tayo lang. Sigurado ka? Wen, boss. Diyak nga rin makaidnamang pampanunot. No kasano anamuan da? Agore ka. Apay, Waldo. Malagi ko, boss. Ni Teresa. Isulang matinakaibaga iti amin. Aniya? Isulakit di, boss. O pa nag-istorya ka kan kuha na? Kuha. Boss. Atat ko lang dito. Isulakit di tinang ibagawan na nagipulong ka na kiti polis, Waldo. Akaluwad tayo dyan, babae. Apaman na makita ka. Wala. Sa pulong tayo dyan, babae, ti pagpapayan na aklam. Wan, boss. Nagtaltala ka kitningkin ko, ana. Nunas ka na patayan tayo dyan, babae. Aramidan. Wan, boss. Sarakak inton rabi, tayo dyan, GRO. Apay nga eh. Awan mo tanji, babae, GRO dito eh. Waldo, nasaya-sayat no, damagam iti manager, no ayan da dya babae. Dinamag kon, ngem imbaga na magngawan ti agnagan iti Teresa at GRO dito eh. Anya? Jaske, nagtalaga kan kwa na. Sino nga tatay dya, babae? Waldo. Kaya mabantayo ni Dayan di kotse. Agsubli tayo ni Jibalay. Dahitang iwat mo ti mangikursong kadata. Sa dino pa itan ti pang sa pulam iti dayja babae. Sa warak tili, boss. Talaga sa pulak na dya, babae. Tapno patay kon. Kulang man no nalayang ka, Waldo. No may papan iti babae, isugayam ti pagkapsutan. Boss. Isaganam dagiti mapalintang itugot. Sa dino ti papanan tayo, boss? Iti res house. Awan ti makamu iti dayjay. Pili nagdagiti babaw nanditoy ano kas pangarigan tadda umay apulis. Ibagada nga awanak. Kasanon ni Dina, boss? Itugot ta. Narigatan. Amangan no may sapay dayjay nga agipulong kadagiti pulis. Sir, pimanaw dan. Wan, surutin tayo ti sa dino man napapananda. Amangan no aglibas dagita. Nas ka na surutin ta. Narigatan. Amangan nawan pagbanagan ti misyon ta. Ala, bumabakan din na. Sa dino ti ayan tayo. Ikatan nyo ti nakabaraban iti matak. Basta bumabakan ko na. Awanan ti ado pa'y asaw. Sir, adayon day ti alugar. Nagsikko day ti day ta adalan. Anya ti aramidan ta. Agpatingga talaan dito eh. Ang mga namakadlaw da. Sana ba na? Amo tamatan ti tinurong da. Did end to hen. Panagkunak. At dalaang di dati hideout da. Sir, Siyaklaang ti bumabangag paliw itaglawlaw tesa. Agyan kalaang di ti unag ti kotse. Kunakon kat. Ado tinakabantay ag gwardiya itaglawlaw ti hideout. Sana basta makaunag ti asino man. Tinasayad. Umawag ka ti pasinto. Ipakaambok ti hideout. Awanan ti basta makasurot kadata dito, Waldo. Ado dagiti bantay ko iti ruwar ti hideout. Binilin ko amin ita. Isungamuran ti aramidan da. Nasayat nga rin nung kasta, boss. May mayroon ti gastroy ng ti aday ti balay. Sikan tumot ngamin. Di ka nagananad.
Dong anak. Diyak amo no sa dino ti ayan ko. Nakaparang pailaang dagiti matak. Awan adda iti bain. Anya nga ta ti aramidan da kanyak. Apay nga intugot dak pailaang dito eh. Diyos ko, tulungan na. Naglukat ti Rita. Ina. Pangasim tayo katamti nakabarabad iti matak. Awan na pulos ti makita. Kasi ka mat, Dina. Awan na kayo itibain. Di ka ganat. Mabait lang, dahil katak, tinaiparabat ka. Ano ito? Naikatan tinaiparabat ka. Sa dino na ito'y alugar. Di mo damagan no sa dino. Dito yung tipag na edang. Di ka matanagan. Tado, dagiti ka duam dito eh. Anya ti kayat mo asawan. Dito yung tipang sarong karakan ka. No kayat ka nga ikutan. Ala. Isaganam tibakin. Amo amabisin kan. Rumwar ka. Dito'y asilen. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kumusta ti panagpaliw mo, sir? Manipod dito nagiparkingan tayo iti kotse. Asidiglaan dito iti hideout da. Imawag akong kini chief. May papaniti nakita. At damat ng tiwaran to pares ngayon paulog ti korte. Hoy! Kanya ka na namitan nyo dito! At nakakita ka na ba? Hulog ka, Tisa! Palpalto ka na ba? Tipalto ka. Ikagumaan at tipungaban iti kotse. Ha, wando! Anya da jaya putok. At dalakit di ka, Bosor! Inkakitaan, itirwar ti hideout tinagtawdan ti putok. O, boss! Kapilitan na lumabandan. Iti dayaban dati papanan. Agsinata. Agan anad kalay. Wan, sir. Kuberang ka. Urayin ti sinyas ko. Itan niya! Iti dayaban aban dati papanan. Sa likaw kawak na kiti kabusor! Kabsat, pastrakan na ko, ma. Kaya't ko ang makita ti anak ko. Ay, sino nga anak yung kabsat? Ni Dina. Ay, ko ada na pananda ka ni Sir Abelardo. Sa dino tinapananda. Ay, saan ba't nga imbaga ti amo may no sa dino? Kasta ka di. Ay, wan, kabsat. Nukas pangarigan, tagawid dan dito'y. Pakibaga nga agawid din ti anak ko. Tani mailiwak matan kan ko, ana. Ay, panagkunak kabsat, mabayagan da itinapananda. Ngamin nakita-kitay nga ano ti imot da agar-garal. Anya? Wen, kabsat. Kasanungatan. Kaano ta nga agawin? Talaga amadanagan akon iti anak ko. Diyos ko, anyat mapaspasama kita ruwa. Dito'y ka lang, Dina. Di ka rumrumar. Sikat yagbalin akalasa ko. Boss! Boss! Dua lang dagiti kalaban, ngam nasiglat da. Nakita ida ti may sakad dua tayo, nagpalpaliw iti hideout. Ang mga no pulis dagi jay. Nagturutan na gijat at tao. Sawaran nyo taglawlaw ti hideout kat patayan nyo ida. Napanin dagiti daddo makakadwa tayo, boss. Makipimpin naltugdan. Anya pa lang tira namidam ito'y. Sa pulon yun dagiti kapuso. Wen, boss! Dagiti wanan pain. Dahito ti barakat na kayo! Napuntak ti maysa. At dahi ti dayaban da ni Tessa. Nasiglat mo dahi tataw. Pakipimpin ng tungan. Talaga nga doon dagiti kapusan. Ikagumaak ti makasidag iti hideout. At talaki di dita ti leader da. Ha? Tinagtaray iti dayaban da. May lasin ko.
Ni Teresa day jay. Surutag. Kunakon kat amay sang ispya day jay babae. Jak lain pagarup apan nakabagi tilintag. Kadua na pa jay lalaki ang nakita kitidis ko kama. Patayik day ta babae. Sagi kawat-kawat. Natalgad ako hindi tinaglamangag. Teresa! Ha, iniwan to. Nakita nak dito eh. Inalilaw nak, Teresa! Nagtalagakan ka. May sakamot gayang na espya. Nakapaturong tiigang na kanyak. Awanan tilaban mo. Nakapaturungan tiigang ko ka. Matay ka! At pinampaltukan ko na. Teresa! Dandanikan. Natayo ni Waldo. Ang yamanak, sir. Kulab ka, Teresa! Dahil ka tinagpaputok. Dahil ito init! Pasitong tagpapaputok. Panawan ka pa. Umunoy ka kiti dahil ta-ahid out. Aganad ka, sir! Wan, Teresa. Nagpayag mo din na iti umay agresponde ang kakadwa. Ditakan! Umay ka! Karatigam! Mapantay tayo ang tikotse. Ang libas na! Di na iguyod! Masaksakitan! Karatigam kami timat na. Ayan na, tao mo ito ni Waldo. Abelardo! Sumubukan! Higag-tigay titakas! O niya, umay ka! Ipatangag! Masaksakitan! Sige! Paltugan na tapatayak mo't na ito yung babae. Ibatang na babae! Sumuko ka lagi na si Tatang Lugod! Awan karbunan mamang ibagakanyak itinasta! Jak makaala iti klasyat. Anyat ar-aramidin ni Dina ditoy. Api nga dalitoy. Isuti naramat na akalasag na. Matayo ka itipag na. Ano saan patayat na ito'y apapay? Saan? Wala si Mabilardo! Awan laban na ka! Di mo yan raman! Paano ka itipag na? Gaglibas. Sige! Sir, apay nga abda dito'y ni Dina. Jak nga rod maawatan no apay nga da ditoy. Saan ta makaasidag? Kaputamang ano patayin na ni Dina no masidag ta, sir. Awan pa'y laan dagiti pulis nga responde. Sana mabaling ti kastoy. Nasken ang maalak ni Dina iti ikot nga Abelardo. Adada pa'y lang iti unag ti hideout. Wen, ikagumaak ti makasidag tesa. Ngam, sir. Amangan no patayin na ni Dina. Agan-an nadak. Nagiti polis. Nagiti awanan pain. Oh. Sabukukan! Bayadam itinangina tinaramid mo itamag. Kan iti kapagayan ti bumarangay. Sumardan ka! Awanan tilaban mo. Tanatayan dagiti kakadwam. Uray at nga ti mapaspasamak. Jak sumuko ko nagiti polis. Kumusta ti sitwasyon? Sir, adda pa'y laan iti unag ti suspect. Kanya? Sa anak abas na makaunan. Tada hostage na. Sino? Ti anak day di kapitan ana papatay, sir. Kanya? Mangkita kiti napinta sa guntaway, sir. Ikagumaak ti makaasidag iti suspect. Sige, Nardo. Wait for my signal. Piliwan tayo ti hostage taker at all costs. At dagayang mabalin na pagnaan di tilikod ti hideout niya agturong iti unag. Dito yan ti pagna. Oh. Di pala pumanaw na giti awarang bay na pan nakapagtilintag. Talaga sana kasumok. Sapay basitong di bala ti paltog ko. Hanya nga tatiara midag. Abelardo! Sumuko ka! Magturan ka. Kinunakmatan na sana kasumok. Umay kasi ka. Bay! Sige, sir! Palto ka man tao! Sana bali na may ramanak! Pagtalma ka. Ibabam ti paltog mo. Sige! Basta
Basta waya-waya ang idina. Basta ibabang ti baltog mo. Tano saan, baltog akong na ito'y ababay. Sige! Ibabak ti baltog ko! Sana bale, taadain sa ganak apaltog ko itilikodak. Ipuruwak mo ti baltog mo ti sangwa. Atoy! Alakakalagayang alilawan. Ita, waya-waya ang idina. Anya, kunang tapno aramidag ti kasta. Tayo ito di parahin ka. Dina! Dina! Di ka nagbutbutang. Naispalkan. Ikaw nilaw. Patagayang baltog mo. Itilikod ang... Wala. Nagpatinggan ti kinadakas mo! Ay na, anak ko. Imbaglakit din tada ng tulungkan ka. Katawan tidakas ana pasamakan ka. Nanang, imbagarot ko anasaya at atao ni Abelardo. Tinultulungan na ta. Kayam iso ti kriminal. Dana? Dina? Sir, agyaman unay kan ka, tanaispal ti anak ko. Awan ti rumbang apagyamanan niyo. Aramidon mi lang ti pagrebengan mi. No pa'y napagkat ti trabaho mi. Dakal ti utang mi anay mag-anakam kada kayo. Nana pa siya. Sangsangon itan nga Abelardo tagtutupatop akaso na. Arson, murder, can rape. Kasjay ti rumbang kan kuan. Dinadaal na tidayap ko. Iso abayadan na itinangin na tinaramid na. Diyak tumapakawan. Wandi na. At dagang star witness iti dito akaso. Gapo itinaramid na kin ka. Kan iti pananguram na iti kapagayan. Kang runante amin. Iti panangpatay na itaman. Tandaan ang tinaramid mo kanyak siya lalaki. O sarap ti kwartak tapno makarwarak nito ay balsan ka. Saan to na mapasamak ti kasta Abelardo? Agnanayonan niya dyan ka diti pagbaludan. Ipanamnamak ka makarwarak dito ay patayan ka. Sa umlaan da ita. Kadagiti kasken ka nga angol iti kagimungan. Rombang laeng ama ipataw kan katiddusa. Sir, nakasaganan ti pagluganan tang agsugli iti presentong ayan ta. Sige Tessa, mapandan. Hoy! Saan tapayan na upas? Pagbantungat ang ramo! Tandaan ang irubang! Sir, mabagbagtitsan ti awanan bain. Nairuwama ko ni Tikastasa. Mission accomplished, Tessa. Aglugan ta ni Tikotse. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like na ito nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tayo sumarunungay kami patangatang agyaman na pagayam.